Yes, viewers, welcome to Dimapur Today. Eta final exam khotom hoi ja pichete class 10 aru 12 apni khan 2 months nisna gap pai jai, nearly two and a half months. To itu time tu apni khan ene social media noile games khan te apni time waste kura buli apni khan kiba ekta productive kuribo paribo. To itu ami khan ete ase Triumph Info System na, Triumph Info System Computer Institute tu hoile ete ekdam town hall, Dimapur town hall laga ekdam adjacent building ekta te ase de, second floor te ase. Well furnished classroom ase takhan la, AC facilities khan ase na, sob bhal ase tate. Aru trainers khan bi very well qualified. Okay, to takhan ete course tu hoile short term na, aru fast track courses khan ase. Ami khan Miss Kavya admin para olop koi dibo ki, yes. Oh, hi everyone. To moikhan course kina offer kuri ase koile moikhan basic pra loi na advance course PGDCA etu khan di ase. Noina fee structure tu basic starting from 3500 etu pra loi na advance PGDCA courses 13,500 ase. Ina moikhan for the first 10 students 20% discount di ase. So first 10 students khan 20% discount pa ase, etu bi avail kuribi. Aru yes, basic course tu hoile 3500 na. So ajikali tu ekta part time job kuribo, after class 12 moi tu part time job kurina study continue kuribo, enika bi bishi thake. So apni khan ajikali part time hobi ya full time hobi, computer knowledge tu ekdam must hoi jaise na. So etu karne apni khan bi etu kini mane course loa piche certificate pabo. Etu certificate apni khan la resume te aru add hobo na, future te kam khan kiba kibi khan karne, because it's a government registered institute, bishi purana institute ekta ase. So apni khan miss na kuribi etu opportunity na. Aru yes, not only for class 11, 12 aru PGDCA man, post graduate, right? Postgraduate diploma, computer application, graphic design khan ase, computer technician na, 6 months, 3 months, etu tu ene apni khan paribo. Yes, so apni ami khan contact number di dibo. Office te ahibo koile tu 9 AM to 5 PM office khula thake. You can visit here, meet Miss Kavi na, aru apni khan best course tu ki ase etu lobo paribo. Please etu share kuri dibi, especially ami khan etia students khan karne, jun exam khotom hoina ghor te etia 2 months plus tu ene buhibole ase. So tahan ke etu information pohonchai dile bishi bhal. Thank you so much, Kavi. Aru yes, thank you everyone. Please do subscribe and follow for latest updates and information. Yes, thank you so much, everyone.